Subito c'un sovrano della terra crede c'un altro i'abito c'un figo dice al popolo suo tu sei un nemico del tale o del tarì fai i'è la guerra e il popolo pesfugge la galera o qualche'altra grazzetta che non dico pia lo schioppo e viaggia come un prico che spedischino in Francia o in Inghilterra così pelicrapicci d'una corte ste pecorea ritornino alla stalla con mezza testa e con le gambe storte e con le vite ce se giuga a palla come quella puttana della morte non vienissi da lei senza cercarla ti se scuri a pensare so c'errì che non è un'altra grazetta Grazie a tutti